Kada tipo di kabei ta rekerí un otro kuido i naturalmente kada gusto ta rekerí un otro método. Wèl den e kaso aki, tresiendo tur dos bou di un dak, bo ta perkurá pa tin e mihó di estilonan, pero tambe mihó di tratamentu. Beyesa. E opshon pa eskohé un bon produkto pa kabei ta infinito. Ku un diversidat riba rèki, kon bo sa kual ta e mihor eskohensia pa bo kabei? Pone bo konfiansa den e man eksperto ora ta trata di mehorá i style kabei. Lejué Beauty Salon. Nos tin hopi hopi bariedat di produkto, kuminsando ku e Moroccan Oil. Moroccan Oil esta un produkto ku tin shampoo, conditioner, mascarilla, es inmensidad, es una linea intensa di produkto ku e ta ayuda bo no solamente pa e kabei sino tambe pa bo cutis y e aceite e ta yuda bo pa e cutis y pa bo cara esencialmente pa yuda bo cu e aruga e ta hopi interesante hopi hopi interesante tin su buki con su tur explicacion di cada un di e productonan unda bo por haya detayadamente pakico ta yuda bo cada un di e productonan y tambe nos tin e producto e lineanan di producto di color especialmente henna cu ta un producto basa en producto en esencia natural especialmente hopi hopi hende cu ta sufri di cancer e ta huse ami mes ta huse den e salon pasobra no tin nada di quimico den dje no tin amonia no tin perosai y e ta cubri cien por ciento bo cabey blanco. Aparte di esaki Lejoe Beauty Salon tin producto di Santo Domingo cu ta duna bo cabey e maximo den tratamento profundo. Uno cu ta di recomendacion halto ta productonan traha specialmente pa Velkis Lejoe mes. Y un que mi por recomenda bo de bes, no pasobra ami ta trahe, pero mi tin de tempo que mi a cuminsa escol, mi a trahe y a da un bon resultado. Tur esun que ta huse e ta e ta bin bak bin bak p'e. Por esey mi no por stop di trahe, e ta mi ta yam'e Lejoe Beauty Treatment. Esa un tratamento ku e ta hecho traha di produktonan di tera, solamente tera, solamente komo aloe, e garlic, e tuna, tur e esei together e ta yuda bo rekontruí bo kabei. Pasa Lejué Beauty Salon net na otro banda di Joe Laveist Ballpark pariba di brug y laga nan encarga cu e beyesa di bo cabey.